Dhoniram Timung Karbi akhei angbong pen ason ason electronic ahormu kaselam pon thek abangphu lo. Bonta non abangke alangli puthot finger sensor engine start semar pon thusi Karbi akhei lapen Karbi Anglong arat pen kechengsi car finger sensor kapaklang kasemar cheng abangphu si nangmanlo. Mahamaya constituency keparlo Den Terang arong amekar Sokrot Timung asopo dakvam Dhoniram Timung inut ason ason electronic ahoronjam kaselam pon thek abangphu. Lasonsi cycle, battery charger pen danglok, cooler, fan lapen non alangli kaselam pon lake nangli karjulong penta manghumeme ason binong. Athe alang methang akar along isi manghumeme theklongle pin lapen chinidamde pin isi car along mena finger sensor engine start kasemar pon pangcheng ponlo. Labangso car ke madu setame car asabi longlok pen gari paplur mate start pon un-e. Dhoniram Timung akar abangke ahemphu amena rimunjong car sensor along bibetik ke engine jonghele sabi pen start setame plur un-e. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi manghumeme mate itum Karbi atum ta ason ason kethek ason ilitum ke labangso abirta nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum paklang pon itum. Chukedamtang a-news along setame, lapu nangpaklang cameraman sir. Chukedamtang a-news setame labangso cycle battery pensi alangli charging pensi alangli labangso a-cycle seta invent ponlo, labangso cycle ke alangli cycle barak baruk pen namdunlo, hala horekmal atum along namdunlo, laso cycle si alangli current pen mate charging pensi alangli labangso ason ason a-cycle alangli non semar ponlo. Lason nakaksi non neli kepaklang pon-i abang lalo. Alangli Den Terang asor Sokret Timung amekar asopo Dhoniram Timung alangli amena non car chenamlo, labangso car kopi pusi interesting eren ma, labangso aputhak neli paklang pon itum. Labangso interesting alam abang lalo, neli paklang pon itum abang lalo. Oh, labangso akar abangke ilitum vekji pusitame vek un-e, sabi jongsi dak ignition along logai pusitame sabi ta start un-e mena ke, kene alongsi dolo ma, hapu pen vangtha. Labangso akar specialties abangke lalo, neutral kuri tha. La neutral lo mati di. Neli ninghang pusitame start un-e. Kaprek amonit ke start masi un-elo. Ahemphu vek nangpo. Ahemphu vek nangji alamthe abangke lalo. Labangke fingerprint pensi start ji mate ahemphu fingerprint nangvekji. Lasi labangso kosonsi alangli kasemar abang labangso alam abang le ilitum arju pon. Non ne nangpaklang pon itum lalo. Non ke plate neutral lo ma? Jo nangpaklang ma jo. Plur masi plur phelo. Neli alongsi jo. Neli alongsi sabi dolo. Laso sabi longdetlo pulote labangso motor ke keplur phre daji alam masi avelo. Sitame labangso motor abangke ahemphu fingerprint vek nang. Dhoniram Timung amethang kethek mate Karbi Anglong along kechengsi finger sensor start kasemar pon thek ajok Karbi Anglong pen abangke kechengsi abangphusi nangmanlo. কৰিব পাৰোঁ, মালিক, আপুনি AC ৰুমত বহি থাকক, আমি আপোনাৰ গাড়ীটো চাৰ্ভিচিং কৰি আহিম। Sitame nangli dunjokjedetlo. Lasi labangso kosonsi nangli kesemarlo? Kotha na. Neli kesemar cheng ke, laso ahormu la kesi la bank along damlo. Oh. Bank along damlo, latum computer ingpuji pulote fingerprint nang. Oh. Te fingerprint lote lasi halaso computer abang chingpupo ansi pine la mini statement tho pine le hang sitame latum nangpidun do. Oh. Lason le lasi ne bang mathalo lasi laso ahormu namlong ma namlongle pule. Si laso ahormu net along langlo, net along longlong. Seta mane hala bang ethe-o ahormu thekthek do, anke installment pine pine ahormu ta do. Acha. Amatsi ako lapen ne matha thulom bang anare dolo, lason door along, ahem ador pine po pote fingerprint po lasi lock chikli parlo lulu jale. Lasi laso ahormu kopilo, lasi laso ahormu kiri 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 lo, aphi bang longloklo. Oh. Lasi laso ahormu longloklo, mane bang kecheng cheng ke hem alight, hem la on lote hem light karpo. Oh. Sonsi klemlo hem. Si son klem pen ne bang matha thulo. Gari along ta fit me dilo ho. Oh, gari along jongsi fitlo pulote monit atum pilo puji. Achabi le hodai kok sitame. Gari pon un-elo. Oh. Kanghu atum sitame menmen ke inghu pon un-elo. Un-elo. Kanghu ta do. Lasi arnisi neke lason mane la-an pine pu chine ta nogo damlo, servicing aphan nanghanglo. Servicing along damlo, alangtum gari chu start un-edetlo, si ne pulo, dada moi start kori dim pulo. Halatum bang, halatum bang expert lo mati. Nalage moi kori dim pu amatsi anghap chingkirlo, ya lo gari paplurlo, plurlo detlo, latum bang ke la lock unlock button lahai si klemlo. Ako inghap pengkir pakalo seta thurpledetlo. Lasi ne bang sadungdun si moi start kodim apuni bohok pusi angton ne bang si la fingerprint pidunlo. Ka gari bang phlur dolo. Den arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.